Hello, buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo daaih ndau gaeqv gu'maeqc nqaauv. Yie mbuo daaih gaeqv gu'maeqc nqaauv ndau naaiv, gu'maeqc nqaauv camv haic nyei. Naaiv, gaeqv gu'maeqc nqaauv taux daaih gaeqv deix dungz miev, dungz miev ndau nor mv nangc maaih. Yie mbuo naaiv zorngv haic oc mienh muoz. Bun duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo zorngv fai mv gaengh oc. Yie mbuo naaiv namx haic, ih zanc naaiv nziem haic oc. Yiem naaiv cin horh deic yiem huaav Nam Mô, Nam Mô laangz mv huaav naaiv. Za'gengh haiz nziem haic nyei, lungh opv haic nyei mienh muoz. Naaiv oc, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc a'nziaauc oc, caux yie mbuo mangc a'nziaauc. Nor wuov, yie mbuo naaiv se hnangv deix opv. Beiv duqv hnangv nor deix ziux daaih mbuo mangc duqv zien mv zien oc. Naaiv mienh sieqv dorn, caux mienh sieqv dorn daaih gaeqv dungz miev caux zengv gaeqv deix gu'maeqc nqaauv. Zorngv haic, gaeqv deix gu'maeqc nqaauv nzuonx mingh buov douz yienx douz ninh cingx daaih siouv deix. Yie mangc gaax meih gaeqv dungz miev oc, yie caangv zengv ziangh hoc ziepc buonc zong ziux diqv dien bun mienh muoz-doic mangc diqv dien yie daaih aengx caux meih gaeqv oc. Ih, dau zengv maah ih. Dauh se nyei mienh sieqv dorn. Naaiv, mangc daaih naaiv maah. O, buatc loh. Yie se guei aav dangh yie zungv gaeqv oc mbuo mienh muoz. Maiv zeiz se yie mv gaeqv, yie guei gaeqv nyei, se yie caangv zengv ziangh hoc ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo caux yie mangc diqv dien hnangv. Mv zeiz, yie aengx zoux gong yie maiv gaeqv, yie maiv ziux nor mbuo mienh muoz mbuo maiv duqv mangc oc. Mbuo maiv duqv mangc daaih mbuo mv hiuv duqv yie mbuo naaiv se zoux gong fungc deix nor se fungc deix nor zoux oc. Naaiv, ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Ndau maaih dauh ganh gorx. Naaiv, daaih yie daaih tengx meih nyatv maah. Camv maaih dauh mienh muoz heuc gorx yie, heuc gorx yie zeiz maiv buatc mingh oc. Yie cingx dongh live stream phát trực tiếp. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo siev zengv zanc nor like bie oc, zanc nor like bie, daaih yie maaih hnyouv deix ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Aengx caux zengv share norm video daaih bun caux mienh muoz deix mangc oc, bun mienh muoz yiem haaix norm deic-bung zungv hiuv duqv se yie mbuo naaiv Yunnan mienh yiem Việt Nam naaiv zoux gong maiv nyungc oc. Ndorm muonz, ndorm zingh nziouv hmuangx yie mbuo zoux gong fungc deix nor nor yie oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc nyei nor mbuo share daaih bun caux mienh muoz deix duqv hiuv duqv, duqv mangc. Aengx caux zengv like daaih bun yie mbuo maaih hnyouv deix yie mbuo ziux duqv camv nyungc video deix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv ih hnoi se yie mbuo daaih gaeqv dungz miev oc, mangc gaax se mbuo mienh muoz, beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo uix dungz maiv uix, mbuo zuqc gaeqv dungz miev maiv zuqc guonv hnangv yie mbuo nor, yie mbuo se uix dungz yie mbuo gaeqv dungz miev. Naaiv yie mbuo daaih gaeqv dungz miev se hnangv nor deix, dangh yie mbuo nyatv zengv. Yie maiv ziux camv, yie ziux ziangh hoc zorqv zengv ziangh hoc ziepc buonc zong ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv hnangv. Mv dauh se nyei mienh sieqv dorn caux yie ih hnoi yie mbuo i hmuangv daaih gaeqv dungz miev. Mienh muoz haaix dauh, naaiv ih hnoi naaiv oc, yie mbuo zuqv zengv, zuqc zuqv zengv deix nzuqc baav hnangv deix mbuo mienh muoz mangc maiv nangc zien oc, mbuo muoz-doic mangc maiv nangc zien. Zuqv, zuqc ndongc zengv muoc, zuqv zengv youh ndie lui-houx. Naaiv, zuqc dapc zengv heh oc. Naaiv nduan haic nyei, maiv dapc heh nor ninh nduan haic. Ndau, yie mbuo daaih go haic oc, daaih 36 norm. Aav lamh deix 30 norm ndiangx-dongc. 30 norm dongc kilomet daaih taux naaiv. Weic, weic, weic. Daaih juv. Ndau se yie mbuo nyei bungx-youz doic nyei, yiem ndiev Nangh Mo nor. Yie mbuo heuc zoux Nangh Mo. Ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei ndeic yiem ndau. Ninh mbuo gorngv ndau maaih dungz miev nyei nor, yie mbuo daaih ndau hungx zaqc, hungx zaqc daaih ninh mbuo naaiv, ninh mbuo nyei biauv nziaauc, ninh mbuo biauv yiem huaav. Yie mbuo yangh huaav, yangh huaav, gan zungv huaav jiex. Zungv huaav jiex lorqc. Mv deix se gu'maeqc nqaauv. Naaiv se yietc kaaix 100 buonc baeqv se ndau wuov ganh miuh, ganh miuh nyei dorngx oc. Ganh miuh nyei dorngx ninh mbuo zuangx liuz gu'maeqc naaiv. Zengc gu'maeqc nqaauv naaiv yie mbuo dangh, naaiv gu'maeqc nqaauv nor go haic. A'cangv zinh ndaangc yie gorngv wuov, gorngv gu'maeqc nqaauv, yie mbuo daaih gaeqv gu'maeqc nqaauv nor gunv mv zeiz oc. Yie mbuo se daaih gaeqv dungz miev daaih nziaauc. Da'yietv se daaih nziaauc mangc bungx-youz doic. Da'nyeic se yie mbuo daaih gaeqv zengv dungz miev nzuonx. Weic haaix nyungc yie maiv ziux ndaauv oc, yie ziux zunv 10 buon zong. Camv-buonc yie ziux 10 buon zong hnangv, ziux 10 buon zong daaih mbuo cingx daaih haaix dauh mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc mbuo mangc, yaac mv zeiz ndaic nyei ndaauv, yaac mv zeiz ndaic nyei nangv, daaih ninh horpc mangc. Mbuo mienh muoz mbuo yaac mv zeiz se maaih ziangh hoc camv haic nyei mangc oc. Yie ziux yietc dimv zong i dimv zong nyei ziangh hoc norm. Hnangv maaih deix mienh muoz gorngv yietc norm i norm ziangh hoc nyei dimh sou wuov oc. Nor se hnangv nor deix ziux ndaauv daaih nor mbuo guai mv maaih ziangh hoc daaih mbuo mangc. Ninh caux ziux nangv cung nor mbuo mangc guai mv hiuv duqv nyungc nor yie ziux haaix zanc yie zungv zuqc zorqv zunv ziangh hoc 10 buon zong faaux mingh, yiem yietc nyic ziepc buon zong faaux nziec daaih. Ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo cingx daaih hiuv duqv se yie mbuo naaiv se gong-gauv zoux nyanc zoux hopv yiem naaiv Việt Nam deic, yiem naaiv Yunnan deic mbuo Iu-Mienh. Yie camv-buonc yie ziux mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung hnangv. Mingh haaix norm dorngx zungv yie zungv oix mingh taux mbuo nyei Iu-Mienh laangz mingh ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic yiem baeqc norm dorngx, yiem meic norm dorngx hnangv, yiem huaav Taiv Guoqv, yiem Nyiec Guoqv, yiem huaav ndau wuov Canada haaix oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc mangc se hiuv duqv se yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem yie mbuo naaiv Việt Nam dorngx se fungc deix nor zoux nyanc zoux hopv nor yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Weic zuqc hnangv deix nor yie mingh taux haaix lauh yie zungv oix ziux mbuo Iu-Mienh nyei dorngx camv daaih bun mbuo mangc hnangv. Cuotv liuz nor wuov, hnangv mbuo Iu-Mienh nor camv-buonc mbuo mingh haaix norm dorngx zungv zorpc zuqc deix nduov ganh bun miuh nyei. Nor se yie camv-buonc yie zungv aengx ziux zorpc zuqc deix baav nduov ganh bun miuh nyei dorngx haaix nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo haaix dauh duqv mangc nyei, mbuo mangc buatc ninh mbuo i nyungc mienh zungv fih hnangv oc. Hnangv mbuo Iu-Mienh caux wuov ganh bun miuh zungv fih hnangv nyei, liemh nzoih zungv dongh hnyouv caux doic zungv horpc nyei oc. Nzunc baav gorngv ndaauv cung mbuo mienh muoz mbuo zungv maiv nangc oix mangc, mbuo maiv nangc oix muangx haaix oc. Yie ziux mingh ndaangc daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv za'gengh juangv nyei. Naaiv zuqc zengv yietc ndiev lui, zuqc ndongc zuov muoc yiem ndiev Naamh Mung ndiev naaiv, yie mbuo aengx jiex mingh huaav nor ninh aengx gauh fatv juangv. Yietc binc nziex yietc binc juangv mouc opv haic nyei. Naaiv yie saau diqv dien bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Mv zeiz gorngv waac camv nor mbuo mv nangc hiuv duqv oc, mbuo mv nangc oix mangc, mv nangc oix muangx. Yie zungv zunv bieqc faaux ndorm mingh gaeqv aqv. Gaeqv cuotv domh miev se aengx mingh wuov dauh buonv-youz wuov, yie mbuo nyei buonv-youz wuov nziaauc dangh, nziaauc liuz yie mbuo se nzuonx. Aengx hnangv a'cangv nor gorngv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo mv duqv korv-fiqv zanc nor like bun yie oc, bun yie maaih hnyouv camv deix yie wuov nor like yiem ndau wuov. Maaih norm heuc zoux like nor wuov, mbuo mv duqv korv-fiqv, mbuo mv duqv liouh, mbuo zanc nor like bun yie daaih yie maaih camv ziangh hoc deix yie maaih hnyouv deix yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Aengx caux zengv mbuo share norm video daaih, ndaaux ga'ndiev video ga'ndiev ninh maaih norm dorngx heuc zoux share nor, mbuo share daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc oc, duqv mangc duqv hiuv duqv dongh norm video mbuo gorngv Iu-Mienh waac oc. Naaiv yie ziux dinh naaiv ih hnoi yie mbuo dorh norm mbu'jorngx naaiv oc. Naaiv maaih norm gaengh bi. Ih hnoi se mbuo dorh norm mbu'jorngx lorqc. Yie mbuo buix zengv. Naaiv mbu'jorngx se dapv yietc diuh hlaang orqc. Naaiv. Dapv yietc diuh hlaang. Naaiv lorqc. Norm mbu'jorngx se mbuo Iu-Mienh nyei mbu'jorngx orqc. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz haaix dauh Naaiv yie dorh zung nzuqc limh orqc, dorh zung nzuqc limh. Yie oix gorngv se caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh muoz-doic mbuo buatc nyei orqc, haaix dauh muoz-doic mbuo buatc yie norm video nyei, caux zengv baeqc norm da'nyeic norm video haic. Nor se haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv yie nyei orqc, mbuo buatc yie nyei, aengx nzunc baav mbuo aengx guenx yie nyei nor, mbuo buatc nor mbuo mv duqv kuh jatv yie zoux dongh mv buov video naaiv oc. Weic haaix nyungc yie zoux mv buov video? Da'yietv yie oix zoux daaih liouc zengv, yie oix zoux daaih liouc zengv ndo wuov taux ga'zanc mbuo gox orqc, hoz daaih fai se mbuo gox hitv mbuo oix mangc gaax se dongh wuov zanc mbuo lunx wuov, mbuo se mingh haaix norm dorngx zoux duqv haaix nyungc. Yie oix dapv zengv naaiv nor, ninh yietc liuz ninh mv haih guangc aqv orqc. Naaiv maaih camv mienh muoz ninh mbuo haih zoux nyei, guonv maaih zungv maaih deix ninh mbuo mv haih zoux. Se yie oix dapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz zungv caux yie mangc orqc. Da'yietv nor yie oix ga'ganh dapv zengv naaiv yie ga'ganh mangc, hoz daaih nyei yie ga'ganh mangc. Aengx nyic daaih nyei, nyic daaih nor yie oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz yiem meih norm dorngx orqc, meih norm deic-bung mbuo zungv yietc kaaix zungv duqv mangc, mangc gaax mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam nyei dorngx se ninh se zoux haaix nyungc, zoux gong hnangv ndorm zingh nziouv hmuangx mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zoux haaix nyungc gong orqc, mbuo nyanc haaix nyungc. Nor se yie oix ziux dapv zengv naaiv daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo duqv mangc tong naaiv lungh ndiev. Weic zuqc hnangv deix nor yie oix mbuo kaaix muoz-doic haaix dauh duqv buatc nyei nor, mbuo duqv buatc nyei nor mbuo zatv like yie daaih bun yie, mbuo like zengv norm video fai like zengv camv norm video daaih bun yie maaih hnyouv camv deix yie ziux daaih orqc. Nzunc baav dongh naaiv norm video fai se zinh ndaangc wuov buov video wuov yie ziux wuov, maaih norm baav video yie ziux daaih ninh maiv nangc yaauc, maiv nangc kungx mangc. Nor se mbuo mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei nor mbuo mangc, maiv mangc nor mbuo aengx mangc baengh nyungc orqc, fai mbuo mangc da'nyeic norm video zungv duqv. Yie oix mbuo kaaix haaix dauh mbuo mangc nyei nor mbuo like daaih bun yie liuz se hoz daaih yie aengx zoux camv nyungc video deix kuh mangc deix daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Hnangv deix gorngv waac zungv liuz aqv. Naaiv wuov mienh se dorn gaeqv duqv deix ndiev kuv aav lamh aav lamh deix gaux bei, koux nduan nzengc. Nor yie zorqv zengv ziangh hoc mv deix 10 buon zong gorngv liuz hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Naaiv yie nqapv ndaangc norm video aqv. Laengz zingh camv. Buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo mv duqv la'kuqv zanc nor like bun yie oc. Hnangv yie zungv oix nzengc mbuo mienh muoz haaix dauh mangc nyei nor, mbuo zorqv zengv like daaih bun yie, yie zungv haiz maaih hnyouv gorm nzengc nyei, hnyouv zungv haiz ziangh nzengc daaih ziux duqv camv bun mbuo mienh muoz mangc. Laengz zingh camv. Mbuo mienh muoz dauh dauh zungv baengh orn, dauh dauh zungv maaih kaqv oc, dauh dauh zungv siouc nyuonh. Laengz zingh.